damhsa seo ó na Hartwoodí a Harlem. In 2013, tháinig éire na mád ar a bhainneamh de Harlem Shake, agus lean go leor fhíseáin viral é sin. Cé nach bhfuil an 4,000 le eiceil sa bhíseáin, déanann an éire an tagart dá. Mar sin, seo lein, an Harlem Shake. An cheadmh a chaimh dhéana leis an Harlem Shake na na cása, Jin cinn se gúil na gluaiseachtaí lupa, heagla na cása bheith isteach, nó amach nó sa leor. Breithin seo arbhse agus an grúbh atá se bheith géirí a ail. Chun me sé dhéad an seo. Inis, an cheadmh eile ná na golainn, na golainn fíor táhairte. So suas agus síos, agus chur na chromainn isteachán. Tá na chromainn gáil an tíú eile. So ma tan golainn suas tan chromainn ar chlé amach. So boom, tíú eile, boom, boom, boom. Inis, tá muid chun a dhéanamh dúbalta. So, 1, 2, 3, 4, dúbalta. 1, 2, agus 3, agus 4. Ar an agus, tá tú déanamh eile, is títham. So, déanamh muid sin, 1, agus 2, agus 3, agus 4. Inis na leabhar, tá na leabhar seo thósaír. An rud tradiisiúnta na dóir na dhéanamh, agus iad a ligint, scaoilú síriad, ach heagla do réir rud a dhéanamh, is scuma. Déanamh muid na leabhar seo leis fásta. Bum, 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 bum. Agus sin é an Harlem Shake. Inis, le ceoil.